Hi guys, tini khe chini new vlog chung dol khe party khelaimo, hing khe mangso bai mai chámo se party pho nungmo ya. Mangso bai moha mai chámo nai se nungmo pho tong ou, are pho je nungnai ba nungnai, je nung ya ba nung ya na khe. Chung to nung ya. Nung khnang nang nung khe sinai spo spo nung, spo spo nung ya. Chini mangso bilai khobai mi asta tebo khosa ta bukhlai la roi yo bi bung bai. Mangso phuya le tina khosa ha. Phuya ta no bukhlai la roi ale, nuru ya de do bukhlai la roi yo. Tina ha ne aro bukhlai la roi are bo. Nai tini chung si ya tre brouh bangma se. Khe songnai rok sing kho se tre pho tong ou. Guys, ro khe hing khe background ro music tongmo ni bo ye copyright mai ou nung ye ma kri ja phi mi. Akhe bo ye, biya ro khe chung chá ni ye phaipai ta, please khe copyright nai ni tre wo pho ro bo music chole tongmo bo ye party khe le khe ba kisa copyright tong justice, please khe aini bo YouTube channel, aini bo video wo. Chana chung nai tini. Chana chauri. Chaya. Asa tu be ye. Nai tini ta chung chana. Sal be ready tong ha. Abo khe abo bai sa sa lai tong chami. Reja, abo le khatu sa sa di English ka. Mui, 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 mane ni. Rangzan bai chámo bo khe. Abo khe nuithai yo tini abo khe mai hao khailai mi bo bang khe. Bo Rangzan ni mai chálaimo, nailaigra pho. Ang bo vlog. Rangzan ni mai, Rangzan ni mai khalai, Rangzan ni mangso. Spo spo Rangzan ni mai, mai khalai bai mai ma chála. Rangzan, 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 so sipa. Ko mui phunchu la hala he gana. Oi, mui pha phui ni ro la ya, phui ni ro se la ya. Wa, ba mo si cha. Bo de. Ang la mi bu la ko. Tu si sa le, la me ke pa je la phui ni yo me. Spo sa me abo, spo sa. Ali sa. Bo de sa. Hello, tini ni video khe ni asung jora nongra nai ha. Hing khe tre next video naima bo ye like, comment, share khe di, hing khe je subscribe khe ya rao khe bo subscribe khe ri di, tini video asung jora nongra ha. Bye bye.